Sani media dan halkani guyanu to desani yadu barte Islam hafte koni kesani Rabbi manje chude sani gafata muyagini nuagar se selasini media kamu halau mata wada barso faida isa jalam meni hati dabso kalbi wallala ke satyanin thane magaso ilmansi cholbe kento kankarar adadso akka kalbini mani gudum pande gobbaiso makamir garu varte te shari ummata korso umma kalbi namonso ache asa pachasane islamu mani babana nuagase sasijini Nergi jari halkani guya dan sita saso akati kodadini wallalan sidamaso makamir gafur kitu mati manase baso kabaja deni keti ijaba sirra basu kapumo fitani tiranulle daseso dunia akhiranu khasarso rafa karnata bani islamu mani babana nuagar se nasidini Rabbi se falke kahe mirga kanke wallalo jara rawahe mirkaru barti himaolo jara dure mondur baralan nam payawalo ergadini islam asli dambi yaralo achia serka bani bida mirga khelalo kanab maka mirga tin jaldina sidallalo dola fikra dini falo luti ofadaganani Islamu mani babana nuagar se selasini ya hada ya damana ya boleti denya mirga ke rabbi gudani tasif nanjabenya tera ko barrakae kulli amri jirenya wana la garbache so hundadi rarrakenyan Inneka befidurati mana satenyan atil man ko pesuda hawasa dene kenya kanaga ko nijirenya rabbi ofeta manani islamu mani babana nuagar se selasredini yo dunia raje chada babba wali kame gumene mangudi suragata meri fame Multima kumatira khayoni sari game ilmandu wabudata karayo metirame kana kope sundi fame nyotal kabade islamu mani babana nuagase serasejini ilmangu disungari to jiniti bakate kana po bakari rada bachura gabate ilmani bharata huna gachu ko fasete hinjiru hojin ilman guddi sumo fakate guddi salmani janna nyata dubate sete kana filman garafete olkate gudda churi nuagar se selasredini nelala kallelo nijida saturi fama akka bodan jallalle kana madiri fama Yokan jannate hafa yokan nitirama ilmani saka suma dubinga fajaima amri rabbi tulkae hakite hirfama boda dalo thamni fama nasrida garmedini islamu mani babana nuagar se nasridini Injine male rabbin biragaram murallo ni habdana hakanil mangarinu kallo ilmalu tirini kenya birawali nabalo ahamanilu barasu pada curani